Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirim şansora karşımda. Bu sebeptän sizä dä teklif ederim, büün dä bizimnän birliktä olasınız, çünkü çok meraklı hem önemli bir lafımız büün dä studiyamızda geçecek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı seyircilär, büünkü programamızda laf gidecek sport için. Gagauziyanın uşaklarının başarıları için sport uurunda, taa derindän sölediynän, serbest güreş uurunda. Çoyunuz olmalı bilersiniz, olmalı, kim bilmeer, bekim vardır, nezamansa işittiyn, kimisä kulaana iliştiyn, ani nezamansa Komrat kasabasında vardı bölä bir sport klubu, angısının Bozkurt adıydı. Yıllar geçti, biraz sus oldu, ama bitki aylar, bitki yıllar genä başlêêrız işitmää bu sport klubu için. Bu sport klubun temelcisi büün bizdä studiyamızda, serbest güreş uurunda usta, Moldova devletin şanlı treneri Nikolay Dudogla. Zaman hayır olsun, Nikolay Harlampoviç, hoş geldiniz studiyamıza. Çok saa olun. Nikolay Harlampoviç, söledim seyircilerä, ani 90-cı yıllarda kurulduydu Bozkurt sport klubu. O zaman, deyelim bölä bir, hepsinin sözündäydi, hepsinin dilindäydi bu sport klubu. Anılmış sportçular çıktılar bu klubtan. Hem gerçektän siz bu sport klubu temellediniz kendiniz. Açıktan sölediynän, siz onu kendi evinizdä o zaman açtınız da, bän tutêrım aklımda, sportçularlan lafedärkän, onnar annadardılar, nicä onnar sizdä evdä yaşarmışlar, nicä varmış birkaç buzdolabı, bu buzdolaplarında varmışlar uşaklara deyni katık, nicä siz onnarı pazarlarda sabaalän erken kaldırarmışsınız, onnarı acımaa, ani turniklerdä gezinärmişlär, ani bölä disţiplina çok üüsek uurda. İsteerim o zamankı Bozkurt için biraz annadasınız, hem şindi bitki aylar, bitki yıllar oldu Bozkurt 2. Neylän ayırılêrlar bu iki sport klub? Çok saa olun. Teşekkür ederim, siz dä çaardınız beni büün. Çoktan bän televizyona gelmedim. Gagauzçada çoktan konuşmadım, ama savaşacam konuşmaa dooru. Nasıl çeviremeyecäm hepsini dooru gagauzça. Bän yardımcı olacam sizä. Çok saa olun. Biraz da rusça söleyecez. Çekedecäm ondan, 90-cı yılda, 90-cı yılda bän bitirdim universiteti, o zaman da bitirdik biz güreşmää. Bän, benim arkadaşlarımnan bir erdä biz güreş yapardık, biz döndük Gagauziyaya. O vakıtlar Sovet Union daaldı, kimseyä biz diil lääzımdık. Onun için biz düşündük ölä, ani Gagauziyada kaldırmaa bu güreşi. Sovet Union daaldıykan, taa ilin çeketti çempionatlar, Moldova çeketti baalanmaa Evropa çempionatı, dünnä çempionatına, bizim Sovet Unionunda pak biz geçärdik bu turniraları, açan Sovet Unionunu ensärdik. Onun için bu çok bizä önemli oldu, ani bu işi ilerletmää. Geldik biz, çekettik çalışmaa, çekettik hem ilkin aramaa sponsorlar, meţenatlar, ani bizä yardım edeceklär. Bulduk biz o adamnarı, ama adamnar bir kerä yardım eder, ikinci kerä yardım eder. Açtık biz klub Vatan. O Vatan bizdä klub 1,5 yıl tutundu da daaldı, biz onu bulamadık, ona o kadar para. Devlettä yoktu o zaman çok para. Çünkü bizim çocuklar kalkındılar. İlk çocuk oldu beşinci dünnä çempionunda Amerikada, kadetlerdä. Bu ii, gözäl dä ii. Biz gördük, ani var nicä bu işi ilerletmää, ama lääzım para. Onun için bän kendi arkadaşlarımnan gittik kazanmaa para. Rusiyaya gittik kazanmaa para. Gittik aaçları kesmää Moskva dolayında. Лесозаготовки. Лесозаготовки. 2 yıl biz durduk orada, kazandık para, evä geldik. Evä geldik da açtık ölä bir klub Bozkurt. Ama Bozkurt da çoyu sanêrlar, ani biz koyduk bu Bozkurtu bu istorik işlerindän almaa. Yok, diil ondan. Bizä, biz açan işlärdik Rusiyada, çok zor vakıtlardı. Çok insan, bizim düşärdi fidannar, kırılar elleri, bacakları, bu zor çok işlär. Ölä bir zor vakıtta geldi bir sabıylan, uuladı bir çok bir yabanı. Ya uuladı, uuladı, biz açan çıktık. Annamêêrız, neredän geldi, neçin uulêr. A o bitki bitkiyä gülümsedi bizä. Ölä bir derä boyu vardı, o taraftan gülümsedi bizä, gitti dä. Ondan sora bizdä kimsey olmadı bir dä travma. Bir, hepsi insan nicä gitti, ölä geeri geldi, biz çok para kazandık. O yabanı, biz deeriz onnara yabanı, ama o türk lafında ölä kurt. Kurt bizä ölä ilerletti bizi, açtı bizi. Ondan sora biz çok sevdik bu işi. Geldiyken Rusiyadän biz açtık bir sport klubumuzu Bozkurt. Ama neçin biz onu açtık? Biz onu açtık, zerä bilersiniz, ani Moldovada var sport, devlet sport okulu, liţey. O liţeydä çocuklar açan bir erdä hepsicii, bir erdä üç kerä gündä antrenman yapêrlar. Orada onnar iyerlär, onnar uyuyêrlar, orada onnar üürenerlär. Te ozaman onnar çok kaliteli, çok onnar kalkınêr, hızlı kalkınêrlar. Ozaman var nicä sölemää, ani onnar var nicä olsunnar Evropa çempionatı, olimpiada gitsinnär. Ama bölä evdä açan çocuklar iki-üç kerä aftada gelerlär, onnar birazcık kalkınêrlar, onnar yok nicä bölä yukarı kalkınsınnar. Onun için biz açtıykan Bozkurdu, koyduk kendimizä ölä bir büük ţel, ani göstermää Gagauziya ispolkomuna, administraţiya, ani var nicä Gagauzda bir küçük klubda büütmää Evropa çempionları, dünnä çempionatları. Bizä kimsey inanmardı, ani bölä var nicä yapmaa. Biz topladık 20 kişi ozaman, çocuklar her taraftandı. Moldovadan, bizim gagauzlar her taraftan, Gagauziyadan, bizim gagauzları Ukrainadan da biz aldık. Aleksandrovkadan, Dmitrovkadan, Bolgradskiy rayonnardan. 20 çocuk ayırdık hem iilerini dä, çekettik yavaş onnarlan gitmää ileri dooru. Durgunca bu iştä, ani bu iş naşı biz istedik, biz bu işi gösterdik. Geçti 2-3 yıl, da bu çocuklar, ilk oldu Mihail Dişli, ilk oldu Evropada üçüncü. Ondan sora 10 bizim çocuk Evropa, dünnedä götürdülär medalilär. Bitki bitkiyä Evgeniy Nedelko olimpiadada gitti Rio-de-Janeiro. Da biz ozaman gösterdik, ani bu işi var nicä koymaa. Ama bizdä bak 20 kişi, bizä insan çeketti çok gelmää. Her taraftan alın bizim dä çocuu, alın bizim dä çocuu. Da biz ozaman düşündük, ani lääzım açmaa büük okul. Liţey. Onun için Bozkurt, ilk Bozkurt ani oldu. Bozkurt oldu, ölä bir ilerletmäk, ani açılsın devlet liţeyi. Da açıldı bizim devlet liţeyi. Te şindi siz bana sordunuz, ani biz açêrız Bozkurt, ikinci Bozkurtu. Bunu da biz açmêêrız bölä, isteeriz açmaa bir klub. Bunun da var çok bir büük ţeli. Zerä biz açan açtık liţeyi. Bän ilk müdürdüm o liţeydä, 2 yıl oradaydım, sora geçtim politikaya. Çok işlär biz orada istärdik ilerletmää, ama bän görerim, çok işlär durgundular. Zerä liţey diil bitnik bitkiyädän. Yok orada uşakların yanında ii yaşasınnar, yok bir общежитие lääzım olsun orada. İleri dä orada hem naşı, sayêrım, ani naşı biz etiştirämedik. Devlet dä buna birazcık yardım verämedi. Ani biz açamadık taa bir klub liţeydän sora. Çocuklar bitirerlär. 12 klas bitirdilär. Te biz çekettirdik Bozkurtu 1996-cı yılda. Liţeyi biz açtık 2001-ci yılda. Şindi 20 yıl geçti. Çocuklar ani bitirer liţey 20 yıl. İnan o çocuklar hepsicii. Bizdä var büün Grahmes, var Nedelko, var birkaç kişi, ama inan hepsicii. Üzdän ii çocuk, ani o kadar onnar ter döktülär, o kadar onnar savaştılar, anaları, bobaları da onnara yardım ettilär, kaybeldilär, daalıştılar. Zerä yok başka okulumuz, büük okul, ani büüklär için. Te şindi biz Bozkurt ikinci açêrız. Genä toplandık bizim çocuklarlan, ani güreş yaptılar. Ani iştä geçtilär güreştä, yapêrlar biznes. Çok onnarlan konuştuk. Ani çekettirmää bir okul diil küçüklär için, ama çekettirmää bir klub büüklär için. Büüklär için. Bozkurt ikinci, bu klub büüklär için. Ama büüklerin yanında var çok küçüklär dä. Şindi biz açtık bu klubu, onun da ţeli, onun da büük ţeli, ileri dooru büütmää bu küçük klubta bir olimpiat medalisi götürsün. O genä göstermää administraţiya, Gagauziya administraţiyası, Moldova administraţiyasını da açmaa Gagauziyada ölä bir büük klub. Yanında olmasın dört, beş, altı, 10, ama olsun profesional, 20 profesional sportsmen, ani onnarı baksınnar, ani onu maçta kabletsinnär, onnar da medalä için premiya kabletsinnär, çok gösterärsälär rezultat, oda da kabletsinnär, hepsi olsun onnarda, onnarın işi olsun, profesional erinä koymaa. Bölä klublar var büün Dagestanda, onun için onnar dünnedä hem kaavi sayılêrlar. Osetiyada, Çeçnedä, Amerikada, şindi büük devletlerdä çekettilär bölä klublar yapmaa profesional. Ani güreş, o diil pak ani güreştä gider başka işlär işlemää. Güreş, o onun zanaatı. Onun zanaatı. Biz açan parlamenti, bir dakika, biz açan parlamenti kablettik ölä bir çok ii kanon. Bizim Olimpiyskiy komitetin müdürü Juravskiy bu kanonu ilerletti. Ama orada da vardı ölä, ani kim götürer olimpiat medali, o çıksın, sportivnıy pensiyası olsun, emelik olsun, 35 yaşında. Onun trenerinä dä hep maç ödener bunun için. Ama biz onu parlamentta biraz diiştirdik benim arkadaşlarımnan. Koyduk, ani kim götürer Evropada medali, kim götürer dünnä çempionatında medali, olimpiadada. 35 yıl, 35 yıl açan sportsmen olêr, o var nicä ileri dä güreş istärsä. Ama 35 olduykan o çıkêr pensiya, emelik olêr. O kableder pensiyasını, ileri dooru işlesin başka ne annada işlärsä. Te bizdä ilk bizim sportsmen Pötr Yanulov, o bizim hem ii güreşçimiz. O bu yıl oldu 35 yaşında. O da şindi düşüner çıkmaa sportiv pensiyasına. Sanêrım, dünnä çempionatı oktyabrda güreşecek, ileri dooru çıkacek. Bu çok gözäl. Onun için Bozkurt ikinci oldu. Ani genä çocukları, büük çocukları toplamaa, bölä bir profesional klub yapmaa. Ama bän annêêrım, ani yapmaa profesional klubu, ilktän biz lääzım göstermää, ani var nicä bu olsun. İnansınnar bizä. Bozkurt bir gösterdi, oldu liţey. Bozkurt ikinci lääzım göstersin, da sanêrım, olacek büük profesional şkolamız. Siz sölediniz Pötr Yanulov da, Pötr Yanulov ölä bir örnek, ani bütün yaşamasında zanaatlandı sportlan. Onun vardı mutlaka maasuz kontraktı Almaniya devletinnän, orada bir zanaat gibi götürdü bu güreşi. Hem orada, hem Moldova devletindä paralel gitti onun güreşi, onuştan o bir dä gün ayırılmadı güreştän. Ani yapabildi bu işi kendi yaşamasında. Sölediniz o ilk çocuklar için dä, bizdä var bir sürpriz sizä deyni. Bän şindi yalvaracam bizim televizion izmetçilerimizä, koysunnar, birliktä bakacez sizä. O ilk üürencilerin birisi, angısı annadêr, nesoy geçärdi yaşamak bu Bozkurt klubunda. В тот момент в Комрате открылся клуб «Бозкурт». Открыл его Дудогло Николай Харлампиевич, и он собирал ребят с разных регионов, сёл, из Комрата и из вот других сёл, кто ему нравился, то есть, по его мнению, перспективных ребят, чтобы вот так мы могли вместе заниматься. Тогда у него был бизнес, и он решил свои деньги, которые он зарабатывал, вкладывать в нас. И, то есть я думаю, что эта любовь к борьбе, да, его натолкнула на такую идею. С нашего села, кстати, ещё двоих взяли ребят, ещё двоих пацанов. И были из других, у нас было где-то 10 человек там, в Бозкурте. Мы тренировались, ходили в обычную школу, но проводили двухразовые тренировки. То есть это была такая специальная подготовка? Специальная подготовка. Я помню, даже мы по воскресеньям, Михаил Иванович приходил, тетрадка у него была, мы сдавали нормативы каждое воскресенье. И не дай бог, в одно воскресенье ты сделаешь меньше подтягиваний или меньше отжиманий. Поэтому мы даже когда делали, мы старались не выкладываться максимум, потому что понимали, что следующее воскресенье нужно на один, но больше сделать. Вот вы щас... Было интересно, да. Вы щас рассказываете об этом, и вот особая улыбка появилась у вас на лице. Это приятные воспоминания, это ностальгия или что? Конечно, конечно, это очень приятный момент. И тогда мы были большой семьёй. То есть я попал, так скажем, с села в дом, где мы были самые младшие. То есть не я был, ну, пару ребят были, остальные были старше ребята. Поэтому для нас это было как-то... Мы больше начали выезжать, мы начали больше уделять внимание спорту. Вот, с нами и занимались, и в то же время, чтобы мы как не запускали учёбу. Эти годы очень приятно вспоминать, и мы даже с ребятами, которые там были, и потом собираемся иногда, часами так болтаем, вспоминаем. Очень много моментов интересных было. Te Nikolay Harlampoviç, Pötr Yanulov annattı kendi duygularını, kendi aklına getirmekleri o Bozkurt için. Bana meraklı, büün siz baalantı tutêrsınız mı hepsi o çocuklarlan, angıları ilktilär, hem çünkü onnarın da arasında var şansora onnar, angıları üüsek uurlara kalktılar, nicä Nedälkov, nicä Yanulov hem nicä başkaları, hem var öleleri, angıları profesional üüredicilik tarafından, yani, terbiye ederlär, trener oldular kendileri. Ne kadar sık baalantılarınız hem sıkça mı görüşersiniz? Bän çok sevinerim, ani çok çocuklar, ani geçtilär bizim elimizdän, Bozkurttan geçtilär, kendileri dä antrenör oldular. Çok kişileri, ani ozaman onnar beni pek annamardılar, neçin biz onnarı her sabaa kaldırardık, yazardık. Vakıt geçti, annamışlar. Vakıt geldi, onnar şindi bu işleri hep bir, açan buluştuk, hep bir bana da annadêrlar. Kendi çocuklarına, ani üürederlär, hep annadêrlar. Te bizi bölä üürettilär. Bizim çocuklar, Petya Yanulov büün götürdü edi-sekiz medal Evropa çempionatlarında, dünnä çempionatlarında. Ama onun yanında taa var çocuklar, çok güreştilär. Çok sevinerim, ani Volodya Gatişan, o büün Rusiyada çalışêr. O büün büük antrenörün yardımcısı kızlarda, hazırlêêrlar kızları olimpiada Rusiyada. Bu devlet, ani hem kaavi güreşti, orayı düştü. Vitaliy Petkov büün işleer Odesskiy oblastta. O da büük trenerin yardımcısı. Oradan da onnarda çocuk hep düştü bu yıl olimpiada, Mihaylov, Mihaylov Vasiliy, o hep hazırlêêr onu olimpiada. Ama burada Gagauziyada da kaldı bizim çocuklar. Çok sevinerim, ani benim büün hem yakın adamım, hem yardımcım, kiminnän bän barabar işleerim, kiminnän biz bir erdä her gün antrenmanı yapêrsık, düşünersik, nicä üüretmää, nasıl yapmaa, neredän para bulmaa, çocukları doyurmaa, götürmää sorenovanielerä. Gennadiy Tulba. Gennadiy Tulba. O kendisi müdür Komratskiy municipalnıy şkolada, ama antrenör da işleer. Biz şindi barabar işleersik. Zerä bizim okullar, Bozkurt, bizim Bozkurtun sportçularımız işleerlär iki organizaţionda. Küçüklär Komratskiy municipalnıy şkolada, büüklär Kişinövskiy klubta Olimpiya, Олимпийского резерва. Zerä klublar yalnız ölä işlämeerlär, onnar çocuklar lääzım olsun, nesoy organizaţiya, nesoy okullara baalı olsunnar. Biz açıksız başka da organizaţionlarda, ama şindi işleersik bölä. Onun için çocuklar, kim o geçtilär bizim yanımızdan, biz onnarı unutmêêrız hiç. Kongazda Vasiliy Eseri çalışêr. Tiraspolä çok sevinerim, çok kerä Komsomol bizä açêr telefonnarı. Çok çocuklar geçtilär yanımızda, biz kaybetmeersik biri-birimizi. Şindi dä çembere taa zor vakıtlar geldilär, ona hepsi bana telefonu açêrlar, hepsi her erdän yaklaşêrlar, neredän yardım etmää, nasıl yapmaa. Bizim yanımızda, barabar. Ama söleyecäm, ani bizim çocuklar, ani diil bakıcı Bozkurttan, önündä bizdä vatan vardı. Onnarın içindä dä çok çocuklar, ani sport çoktan geçti. Ama onnar bu işi severlär, şindi dä severlär. Styopa Mihaylov, Söma Avramov, Slavik. Bu çok çocuklar, ani şindi bizim yanımızda, Grişa Minçoglu. Ani onnar yaklaşêrlar, yardım ederlär, çocuklarını götürerlär bizä, biz onnarı üüretmää. Onun için biz hepsimiz bir erdeyiz. Nikolay Harlampoviç, o ilk sportçular, onnar gittilär. Uzaktan, uzakta da olsalar, şindi söleersiniz, destek herzaman kabledersiniz onnarın tarafından, ama onnarın ardına gelennär şindi hep ölä perspektivalı mı? Var mı, deyelim, şindiki bu Bozkurt 2 klubun arasında ölä gençlär, ölä, deyelim, dürist gençlär, angıları basaceklar Yanulovun, Nedälkovun, Kapsamonun topuklarına? Bu sefer bizä birazcık taa zor iş olêr. Neçin taa zor? Zerä biz hızlı lääzım almaa medalleri. Hızlı lääzım göstermää bizim işimizi. Ölä birazcık politika işi karışêr bu işlerä. Onun için bizä lääzım hızlı-hızlı göstermää kendimizi. Zerä biz göstermeeriz hızlı kendimizi, bizim çocuklarımıza yok para gitmää dünnä çempionatlarında. Te şindi birisi lääzım gitsin dünnä çempionatı, upravleniedä yok para, vermeer, lääzım aramaa. Onun için lääzım göstermää hızlı bizim güreşi, hızlı, hızlı nasıl biz yapêrız. Onun için biz Bozkurt klubunda bizim çocuklar da şindi daattık iki komanda. Birisi küçücüklär. Küçücüklär bizdä 7, 8, 9, 10, 11, 12 yaşından. Orada taa çok şindi çalışêr Gennadiy Tulba, yardım eder ona Evgeniy Nedälkov, çeketti yardım etmää. Ona işleerlär Komratskiy municipalnıy şkolada, hem klubta bizdä. A büüklärlän taa çok bän işleerim, genä bana hep yardım eder. Sayêrım, ani bir yılın içindä biz çok yaptık. Yıldan neçin biz hızlandık hem dä bizä ölä gitti? Zerä büük çocuklar kondular bizim yanımıza, ani yardım etmää. Petya Yanula girdi, Petya Yanula girdi Bozkurt 2. Evgeniy Nedälkov girdi burayı şkola. Grigoriy Karastoyanov geldi bizä. Dmitriy Şapoglu, dört perspektiv çocuklarlan, ani Moldova çempionatları, ani dünnä çempionatları gezdilär. Onnar yardım etmää, ani bizim klub taa hızlı kalksın, girdilär bu kluba. Petya Yanulov bitkinci medalini, ani götürdü Belgradda. O bizim medal Bozkurt ikinci. Первый medalimiz, Кубок мира, третье место, Petyanın medalisi geldi bizä. Şindi bu yıl biz çekettik, geçtik çempionatları, Moldova çempionatları, hem dä başka rayonnarda bölä hiç pek yok. Bizdä büüklär var, молодёжь var, yuniorlar var, kadetlär var, küçük yunaşalar, onnar da var. Beş respublika, beş Moldova çempionatı, biz her erä gittik. Hem dä götürersik, diil bir-iki kişi, 10-ar, 15-är, 20-şär. Zerä bizim okulda 100-dän taa çok uşak oldu. Söleyecäm bir-iki insan için bakacam. Ani herbir çempionat Moldovada iki, üçär, dördär medal. Ama büün söleyecäm, ani kadetlerdä, bizdä Gagauziyada var çok klubumuz, sport liţeyimiz dä var, okullar var, Çadır-Lungada da, Kongazda da, Çokmada, Beşgözdä dä, Kongazda, nu, çok erlerdä var. Ama bir çempionat oldu kadetlerdä bizim gagauzlarda. Biz hepsimiz istärdik taa çok olsun. Olsun bizdä, olsun başkasında, onnar hepsi bizim. Ama bizim klubta oldu çempion Dmitriy Karastoyanov. O kendisi Beşgözdän kendisi. Bizdä çalışêr uçilişçedä. Bizdä var çok çocuklar uçilişçedä dä, var universitettä dä. O taradı Moldova çempionatı kadetlarda. Hem dä o oldu bizdä ilk, ani eni Bozkurt ikincidä, ilk küçüklerdän, ani gitti Evropa çempionatına. Geçti bir-iki afta, biz geldik şindi Bolgariyadan Evropa çempionatında, o Moldovayı çok elin ensedi. Biz hiç annamadık. Biz çok sevindik bu işä. O dört maç ensedi. Bir dä plan kimsä vermedi. Bir dä bal hiç kimsä vermedi. İkisini 30-ar saniyedä koyduk, çisto tuşe, ikisini dä 10-ar 0 ensedi. Evropa çempionatında ilk düştü Ukraynanın sportsmeninnän. Çän çıktı, 5-0, 7-0, 7-0 enser. Sora yaptı bir oşibka, da kondu kendisi tuşe, kaybetti. Ama uşakta yok opıtı onda. Biz gelirkän çoyu deerlär, götürmediniz medal. Bän deerim, halatlanmayın, halatlanmayın. Bu çocuk 7-0 enserdi Evropa çempionatında i Ukraynayı. Bu çocuk götürecek çok medal. Biz onu bir çok hızlı kovalarsak, hızlı, hızlı bizä medal lääzım. Biz onu birazcık sıkacez, biz birazcık onu bozacez onun işini. Biz onu lääzım yavaşçık koyalım. Ko üürensin, ko taratsın, ko tarasın. O turnirlara geçsin, geçsin. Opıt, hererdä lääzım çok opıt. Şindi dünnä çempionatı 16-sına olacek. Dmitriy Karastoyanov lääzım gitsin. Ungariyada geçecek. Ungariyada geçecek. Çok sevinerim, ani onun ilk antrenörü dä Mihail Mola Beşgözdän. O da katılêr, bizimnän geler, konuşêrsık. Dün biz buluştuk, o dedi, ani onnarın belediyesi Beşgözdä 5000 ley çocaa isteerlär vermää, ani o hep bir şey alsın kendisinä. Ama biz onu giydirdik, biz onu aldık, sportivnıy kostüm, nu, naşey lääzım, hepsi onda şindi var. Ama taa biraz da para olarsa, vitamin almaa, bir şey, bu genä ii. Onun için biz ileri dooru bu çocukların hep işleyecez onnarın ilk antrenörlerindän, küülerin belediyelerinä, hepsini barabar. Sanêrım, ani bu dünnä çempionatında Vengriyada o taa ii güreşecek. O şindi taa ii güreşecek. Bir problemamız var, ani şindi para yok orayı. Ama bän sanêrım, yavaş-yavaş bizim çocuklardan hererdän dä var. Kendim dä biz naşey lääzım bulacez da götürecez onu. Siz sora sölediniz, ani şindi var taa ii çocuklar. Bän söleyecäm, ani çocuklar olsun taa ii, onnarı lääzım genä yapmaa ölä bir klub, ani onnar orada dursunnar. Onun için biz bizim Bozkurtta açtık bir eni ţentr. Açtık bir eni ţentr. O bän kendim yaptım ölä bir binacık. O bina var üç katçaazlan, diil büük. İkinci katında biz yaptık bir oda, neredä çocuklar yaşêêrlar. Dört kişi orada yaşêêr. Orada var duşu da, tualeti dä, stiralnıy yıkama maşinası da var, kondiţioneri dä, hepsicik. Var kravatlar, hepsi naşey lääzım. Dört kişi biz orada lääzım yaşasın. İlk katta orada kuhnya, neredä onnar imää yapêrlar kendilerinä, buzdolabı da var, hepsi naşey lääzım var. Altında da bir küçük ölä sportzalcıız, neredä onnar, açan var vakıtları, açan taa kuvedi kalırsa, evä gelärsä, taa bir şey kendileri yapsınnar. Biz kendimiz antrenmannar yapêrız Avangardta, ama onnarın şindi bu ţentrında hepsi var. Neredä yatêrlar, neredä iyerlär, neredä antrenman yapsınnar, hepsicii. Biz üç kişi ayırdık, kaldı taa bir kişi orada ayırmaa. Onnar hem ii bizim çocuklar, onnar genç hepsicii. Nu, sölämeyecäm hepsi ii, küsmesin öbürlär dä. Zerä bizdä var 30-40 kişi. Bunnar komratlar çoyu bir gün gelerlär, ikinci gün gelämeerlär, işi var. Sora genä gelerlär. O ölä, ölä. Sport bölä. Ama biz bunnarı ayırdık, ani bunnar üç kerä gündä antrenman yapêrlar. Sabaalän bän onnarı gelerim, kaldırêrım, alêrım, biz gidersik stadiona, yapêrsık zarядka. Saat 11-dä ilk trenirovka, saat 6-da ikinci trenirovka. Olarsa bir şey Kişinövda, bir zbor, bir şey, gidersik Kişinöva. Olarsa başka devletlerdä, gidersik başka devletlär. Te onnar Belarusiyaya gittilär, Evropa çempionatına gittilär. Bir kişi güreşirdi, ama öbürlär dä gittilär bakmaa, görmää. Onnar da görsünnär, opıt bir şey alsınnar. Orada büün yaşêêr üç kişi, kim o? Söleyecäm onnarı. Dmitriy Karastoyanov, ani Moldova çempionu oldu kadetlerdä. İkinci Grigoriy Malenkov. Çok severim, görerim, ölä açık çocuk, ama o çok isteer güreşmää. O antrenman gecä-gündüz yapacek. O aklısında pak bu iş. Nezaman yapacez antrenman, nezaman gidecez turnirä, nezaman sörevnovaniya, nezaman bu. O yaşêêr bu. O kendisi Dmitrovkalı, Ukraynadan, gagauz bizim çocuk. Bän beenerim bizim gagauzları Odesskiy oblasttan, hep bir onnardan alêrım birär kişi. Üçüncü dä bizim komratlı çocuk, Aleksandr Tulba. Ondan da görerim çok perspektiva ileri dooru. Dördüncüsünü şindi ayırêrsık, ama dördüncüsünü dä isteersik ayırmaa, olsun bir moldovan çocuk. Bizdä yok bu naţionalist işlerimiz. Olsun bir dä moldovan çocuk, bekim üüreneceklär dä bu государственный, devlet dilini dä bekim üüreneceklär taa hızlı. Katılsınnar bir erä. Ama bunnar dördü ani yaşayaceklar bu ţentrda, ama onun yanında hepsicii bir erdä. Biz te şindi geldik bir turniradan, bekim ileri dooru soracenız bunu, turniradan Kalaraştan. Turnira, международный turnira. Orada vardı Rossiya, Ukraina, Rumıniya, Moldovadan çok komandalar vardı. Biz gittik dokuz kişi. Söleyecäm, ama dokuz kişidän sekiz kişi yıkıştılar, medal için yıkıştılar. Altı medalä biz götürdük. İkisi yenildi üçüncü место için, oldular beşinci. Altı medalä götürdük. Bu çok ii. Dokuz kişidän altı medalä biz götürdük. Bozkurt ikinci çeketti etiştirmää Bozkurt ilk. Bozkurt birinci adı çok büük, onu hepsi devletlär bilerlär. Dünnedä çok erdä bilerlär onu. Zerä Gatişanda, Esirdä, Yanulovda, Nedälkada, Petkovlarda, Mitioglu. Onnar çok devletlerdän Evropa çempionatında, dünnä çempionatında güreştilär. Bizi çok duydular. Biz Türkiyeylän çok bir erdä antrenman yaptık. Biz onnara pek yakın olduyduk. Ama şindi bu eni klubçaaz, o da çeketti adını götürmää. Bän sanêrım, ani ileri dooru bizi birazcık görecek, bizim administraţiya Gagauziya görecek. Zerä bu işleri naşı biz yapêrsak, nicä biz çekiştirdik, çektik ilkisi Bozkurtu ilk, bu da ikincisi dä hep ölä. Hep bizim üstümüzä döner, hepsi naşı lääzım para, naşı maaş lääzım orayı. O bizi dä, biz yapêrsak onu. Biz onnara imää alêrsak, biz onnara ruba alêrsak, biz onnarı antrenmana götürersek, biz turnira götürersek. Biz anlaşmêêrım bu işä, zerä bilerim, ani lääzım göstermää, göstermää, ani bu çok lääzım. Zerä devlettä var çok problema, var kimä yardım etmää. Ama sanêrım, ani sport bizim Gagauziyayı kaldırdı dünnedä her erdä. Şindi dä yavaş-yavaş, sanêrım, biz gösterecez bu klubumuzlan, ani büük sport lääzım. Kadetlär, çocuklar hepsi gördülär. Ama bizä lääzım şindi büük sport, ani olsun medalilär dünnä çempionatta, büük çempionatta, Olimpiyskiy igralarda. O zaman sanêrım Gagauziyayı taa da çok bileceklär her erdä. Umutlanêrız, ani Bozkurt iki dä kalkacek gerçektän o üüsek uurlara hem o kadar çok çempion verecek Gagauziyaya, Moldova devletinä. Onnar da bizim ötää dooru adımızı, gagauzların adını bütün dünnedä hem, örnek dediniz, Nedälko Rio-de-Janeyroya gitmiş, bekim bunnarın da arasında çıkaceklar ölä, angıları Olimpiya oyunnarına gideceklär. Nikolay Harlampiç, bän deerim sizä saa olasınız, ani büün bulundunuz programamızda. Sölediniz, çoktan lafetmedim gagauz dilindä, bişey olarsaydı katacam rus laflarına, ama isteerim sölemää, pek islää oldu gagauzçanız. Sanêrım, ani taa sıkça şansora geleceniz bizä studiyamıza da Bozkurt iki klubun işini hem başarılarını siiredeceklär Gagauziyanın, Moldova devletinin yaşayannarı taa sıkça. Sizin var kolayınız danışasınız sizin uşaklarınıza, sizin uşaklarınıza deerim, ne isteersiniz canınızda, üreenizdä, buyurun. Bän bir iş isteerim sölemää, ani bizim çocuklar lääzım bilsinnär. Ani biz, benim arkadaşımnan, ani bän kendim onu büüttüm, benim воспитанием, ani Gennadiy Tulbuylan, bu işleri naşey yapêrız Komratta. Zerä çok türlü laf gider. Politik işlär dä gider, ani bunu bir yarım yıl bir laf çıkar, sora bırakaceklar. Hepsi lääzım bilsinnär. Biz bu işi ani kaldırdık, Bozkurt ikincisini açtık. Bu durgunmayacek. Bu işleyecek hep bir. Biz yavaş-yavaş ardımıza üüredecez eni çocuklar. Biz dä büük olêrız, kafam уже beyaz oldu. Antrenman yok nicä işlemää 90 yaşına da. Büüderiz genç çocukları. Ama bu klub işleyecek hep bir. Bän sanêrım, ani yavaş-yavaş katılmamaa bu problemalara, skandallara kimseylän, biz istämeeriz katmaa sportu bu, ani olsun bizdä, ani politik işlerimizdä problemalar. Biz isteeriz, ani hepsi bilsinnär, ani sport diil politika. Sport herbir uşak, herbir insan. Birisi bir partiyanın bobası, birisi partiyası, onun çocuu bir kluba geler, ona bir erdä antrenman yapêrlar, arkadaş olêrlar. Bu çok gözäl iş. Bu çok gözäl. Onun için bizim çocuklar ileri, bän sanêrım, ani şindi dünnä çempionattan Vengriyadan sora biz genä toplanacez, genä konuşacez. Da yavaş-yavaş açılêrsık, çekedersik bu yazı kaybetmemää, çok antrenman yapmaa. Ani sentäbridän çekettiykän dünnä çempionatlarına hepsi medalleri Gagauziya götürmää. Saa olun, Nikolay Harlampiç, umutlanêrız, ani bölä bu düzgütmelär aslıya çıkaceklar da, taa bir kerä tekrarlêêrım, Gagauziyanın adını dünnä taa bir sıra işidecek. Saygılı siiredicilär, sizä dä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda bulundu musaafirliktä Bozkurt klubun temelcisi, Bozkurt 2 klubun enidän temelcisi, Moldova devletin şannı treneri hem serbest güreş uurunda usta Nikolay Harlampoviç Dudogla. Saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.